Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam patiler seluruh Nusantara Berjumpa lagi bersama saya Dajang Jamaludin Di channel tutorial budidaya ikan Video ini berisi tentang ciri-ciri air kolam lele yang baik dan sehat Air kolam lele yang baik dan sehat itu tergantung si pembudidayanya Tergantung kalian dari pembacaan kalian terhadap karakteristik air di tempat kalian masing-masing Sumber airnya dari mana, mengandung apa di air tersebut, lalu kalian menyiapkan bahan-bahan atau probiotik untuk mentreatment dan melakukan pemupukan di air tersebut agar nanti air di tempat kita itu memasuki kriteria untuk berbudidaya ikan lele. Diharapkan ikan yang kita tebarkan nanti bisa betah di air yang sudah kita persiapkan. Ciri-ciri air kolam lele yang sehat yang pertama, ikan tidak kolap di hari pertama, kedua, ketiga, pasca tebar. Jika sahabat sudah selesai melakukan treatment air, sudah didiamkan beberapa hari, sudah dirasa air tersebut matang, lalu kalian menebarkan bibit lele. Silakan perhatikan di hari pertama, kedua, ketiga untuk menguji air kolam lele kita, apakah treatment dan pemupukannya sudah benar ataukah belum. Apabila di hari pertama, kedua, ketiga, bibit baik-baik saja di situ, bahkan responsif terhadap suara dan responsif terhadap pakan, maka bisa dipastikan air kolam kita sudah baik dan sehat. Cara pembacaan kita terhadap karakter air sudah tepat dan cara pemupukan pun sudah tepat. Tapi sebaliknya, jika di hari pertama, kedua, ketiga ada kelainan dari bibit kita, umpamanya menggantung atau dia bergerak lemas apalagi muter-muter kolep, -muter selebihnya lagi ada terjadi kematian. Maka sahabat jangan buru-buru ambil handphone Foto atau video air lalu share di media sosial, karena apa? Orang-orang di media sosial itu mempunyai trik beda-beda, mempunyai trik masing-masing. Mereka sudah sukses dengan cara mereka sendiri di tempat mereka, belum tentu cara mereka kita pakai di tempat kita itu cocok. Karena apa? Setiap daerah berbeda-beda. Lalu, apa yang harus kita lakukan? Silahkan bersabarlah dan lakukan uji coba kembali. Mungkin sahabat kurang paham membaca karakter air, apa yang terkandung di airnya, lalu bagaimana cara pemupukan atau treatment air yang cocok, dengan menggunakan apa. Mungkin kalau kita awal menggunakan produk A, mungkin bisa diganti dengan produk B. Atau mungkin caranya digeser-geser sedikit atau dirobah-robah sedikit. Ciri-ciri air kolam lele yang baik dan saat selanjutnya, setelah dipuasakan 24 jam, ikan makan dengan lahap. Biasanya kalau kita tebar hari Senin, itu dipuasakan besoknya baru kita beri pakan. Nah, di situ untuk melihat apakah air kolam lele kita sudah sehat atau belum, maka silahkan lakukan percobaan pemberian pakan. Apakah responsif ikan terhadap pakan ini bagus atau tidak? Kalau misalnya bagus, maka sudah dipastikan bahwa ikan sudah betah di air yang sudah kita persiapkan. Artinya, air kolam kita sudah sehat dan bagus. Ciri-ciri selanjutnya, yaitu ikan terlihat betah di dalam air terutama di dasar kolam untuk melihat ciri-ciri air kolam kita yang sehat sebenarnya gampang jika kita mengontrol kolam keadaan kolam kita itu seperti hening di kolam seperti tidak ada ikannya airnya hening tidak ada riak padahal ada ikannya cuman ikannya betah di dasar kolam karena airnya sehat dan ketika kita tebarkan pakan responsif ikan sangat cepat sekali menyambar pakan nah disitu sudah bisa dipastikan bahwasanya air kolam yang kita sediakan kita treatment, kita pupuk itu sudah cocok dengan ikan. Ciri-ciri air kolam lele yang sehat adalah air kolam tidak bau amoniak. Di video terdahulu untuk definisi bau sudah saya jelaskan. Ada dua definisi bau. Yang pertama, bau air kolam lele atau bau limbah hasil produksi lele kita. Yang kedua, bau amoniak. Bedanya kalau bau limbah hasil produksi lele itu baunya hanya di situ saja. Mungkin ketika kita melakukan pemanenan, ketika kita buang air pertama kali, disitulah tercium bau hasil produksi ikan lele kita limbahnya, dan baunya pun hanya sebatas di situ saja, tidak menyebar kemana-mana. Lalu hilang begitu saja, nah, itu bau ciri khas kolam lele atau bau limbah hasil produksi ikan lele kita. Nah, beda halnya dengan bau amonia. Kalau bau amonia, kolamnya di sini, tetangga kita pun mencium baunya. Jadi, bau amonia ini, baunya menyebar kemana-mana. Kolamnya cuma dua atau tiga kolam, tapi tetangga kita juga mencium bau aroma kolam lele kita. Nah, itu adalah bau amonia. Di situ juga bisa menandakan bahwasannya air kolam lele kita tidak sehat. Kalau bau amonia, baunya itu sangat menyengat dan juga menyebar kemana-mana. Ciri-ciri air kolam lele yang sehat adalah nafsu makan tinggi pertumbuhannya juga pesat. Dikarenakan air kolam yang kita siapkan ini sudah tepat, maka bisa dipastikan nafsu makan ikan pun akan selalu tinggi. Dan jelas kalau dia makannya lahap, pertumbuhannya pun akan pesat. Yang terakhir, ciri-ciri air kolam lele yang sehat adalah warna air kolam ideal dan menyesuaikan. Di sini saya tidak menyebutkan warna tertentu karena warna air kolam lele itu berbeda-beda. Di setiap daerah karakteristik air berbeda-beda. Di setiap daerah, para pembudidaya juga melakukan treatment dan pemupukan air dengan cara yang berbeda-beda. Maka dari itu, warna air kolam lele juga berbeda-beda. Ada istilah green water system, yaitu budidaya ikan lele dengan sistem air hijau. Ada juga yang green water system. Budidaya ikan lele dengan sistem airnya coklat, ada juga red water system, yaitu budidaya ikan lele dengan sistem air yang berwarna merah. Jenis warna air kolam lele ini menyesuaikan bagaimana karakteristik air di tempat kita. Kenapa air kolam lele bisa berbeda-beda? Itu tergantung dari beberapa faktor. Yang pertama, bagaimana karakteristik air di tempat kalian masing-masing? Umpamanya, sumber yang kalian ambil mungkin dari sumur-sumur bor, atau mungkin dari sawah, dari sungai, dari rawa atau mungkin dari air pegunungan, itu kan berbeda-beda. Beda sumber air, beda juga kandungannya. Yang kedua, bagaimana cara kita mentreatment air dan melakukan pemupukan? Sumber berbeda jelas pemupukannya pun akan sedikit berbeda. Walaupun pada kenyataannya probiotik yang kita gunakan sama, mungkin takarannya bisa berbeda karena berbeda karakteristik air hingga terjadilah perubahan warna dari air kolam lele. Yang ketiga, tergantung dari apa yang kita gunakan untuk mentreatment atau untuk melakukan pemupukan. Saya melakukan pemupukan itu awal air masuk ke kolam saya tebarkan garam. Siang harinya saya tebarkan NPK Ponska Plus. Malam harinya baru saya tebarkan probiotik jenis Nitrobacter. Dan cara ini mungkin berbeda dengan sahabat. Mungkin sahabat menggunakan produk yang A atau B atau C. Silahkan terserah sahabat. Itu kan berbeda-beda berbeda cara kita melakukan permukukan biasanya itu akan menghasilkan warna air yang berbeda jadi warna air kolam lele ini menyesuaikan karakteristik air menyesuaikan bagaimana cara kita mentreatment dan menggunakan bahan apa saja untuk mentreatment atau untuk melakukan pemupukannya. Itu dia sahabatku semua penjelasan tentang ciri-ciri air kolam lele yang baik dan sehat. Jika sahabat suka dengan video ini silahkan dukung saya dengan cara klik tombol subscribe-nya lalu nyalakan tombol loncengnya. Agar sahabat senantiasa mendapatkan pemberitahuan di setiap video yang saya share di channel ini, jika dirasa video ini bermanfaat, silahkan tekan tombol share, lalu bagikan video ini ke media sosial kalian agar yang belum tahu bisa menjadi tahu. Mohon maaf apabila ada salah-salah kata dalam penyampaian saya. Saya tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam patiler seluruh nusantara, dan tetap semangat.